Ngiyabingelela emakholweni, ngiyabingelela kwabangakholwa. Ngibingelela insizwa, ngibingelela intombi, ngibingelela umama ubaba, ngibingelela umkhulu nogogo. Ngesibingelelo esithi makadunyiswe uJesu Kristu. Makadunyiswe kukuhle, makadunyiswe kukubi. Makadunyiswe uJesu Kristu sithi uyingcwele. Silambile esiswini. Makadunyiswe uJesu Kristu sisenjabulweni. Makadunyiswe sihamba ngeenyawo. Makadunyiswe sihamba ngeimoto. Makadunyiswe uJesu Kristu njengewundlu elahlatshwa ukuba umhlaba wonke usindiswe. Makadunyiswe, adunyiswe abanako nabangenako. Ngithi mayidunyiswe imvana, idunyiswe abafundile nabangafundile. Ngithi makuthiwe nje uyingcwele wena, ungubayede, ungubayede uNkulunkulu. Sisebenza noma singasebenzi, kodwa into esiyaziyo, wena Jehova uyasondla, wena Jehova uyasivusa ekuseni, wena Jehova ulala ebusuku abanye belele. Ngiye ngibuka abantu bekhonza uNkulunkulu abalala njengabo. Kukhonza uNkulunkulu ozelayo, ukhonza uNkulunkulu ophiswa njengawe. Sikhonza uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Ngithi nje ngiyabingelela kuwo wonke amagumbi omane omhlaba la kuzofika lo myalezo khona. Ngiyabingelela egameni elihle kunawo wonke amagama, igama elinamandla. Uma ulibiza, ulibiza lapho ukhona noma kusiphi isimo, leli gama leli lithwele izidingo zethu ngokuhlukahlukana kwethu. Leli gama liyakwazi ukuthi likunike nje ukuthula kuphela, likunikeze nje ukuthula, ukuthula okudlula ukuqonda konke. Bakubuka abantu ukwisimo esibuhlungu, bazibabuza ukuthi uJehova wakho uthuleleni, kanti wena usunokuthula okudlula ukuqonda konke. Immediately ubezwe sebesho bona futhi bathi kwenziwa yini, umomotheke, kodwa isimo kusona singavumi ukuthi ngabe uyamomotheka, kanti ngaphakathi kuwena kunokuphila okukunaphakade. Ngiyabingelela, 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 ngibingelela kongenayo indlu olala emgaqweni. Ngithi nakuwe nansi imvana ogama lawo linguKristu Jesu. Ngibingelela kone mansion eyindaweni eziphakeme. Ngithi nakuwe kuze kuzo kulezo indawo usuyivalele ngama burglar bars engathi uyisiboshwa. Ngithi kuwe kulezi kuleyo ndlenhle, ngithi kodwa nangu uJesu omuhle odlula indlu yakho, nangu uJesu osindisayo, nangu uJesu efuna ukuba yisecurity lakho, nangu uJesu, nangu uJesu owalenga entabeni yaseCalvary, nansi imvana eyalenga emthini ukuze wena uphiwe ukuphila ongunaphakade. Kunombuzo ongihlaba umxhwele osencwadini kaSamuel, uSamuel wesibili isahluko sesishiyagalolunye unumber 9 kwindimana yokuqala. Lo mbuzo ungihlaba umxhwele. Uthi lo mbuzo ngolimi lwasemzini uthi, "Is there still not anyone who is left in the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Oh, muntu kaNkulunkulu, let the Lord bless the reading of his word egameni likaJesu waseNazaretha. Umile nje umbuzo, kubuza inkosi yasendulo ogama layo linguDavide. Ikhathazekile, ikhathazekile, kuhamba kahle, ihlezi kwipalace eyakhiwe ngezinto ezibizayo, kodwa ikhatha, hey, sengathi nawe ubungakhathazeka kule success okuyona, ukhathazeke njengoDavid. I want to share with you just izinto ezifew uDavid ezimkhathazayo, just to provoke nawe ukuthi ukhathazeke kule success uNkulunkulu akunikeze yona. UDavid ukhathazwa into eyi-one, khathazwa nje ukuthi kule success izulu elinginikeze yona, isihlalo, the throne, nepalace, nama-subjects uNkulunkulu anginikeze wona, nesigqoko sokuthi I am a king, kunomuntu izulu, kunomuntu ogqamile kubo bonke abangisizile, kunomuntu izulu elamsebenzisa ukuze mina ngihlale kulesihlalo. His name is Jonathan. Ukhathazekile uDavid. Into emkhathazayo number 2, ukhathazwa ukuthi Jonathan is dead. I can't give him a present of the acres of land in order to show my gratitude, to show ukuthi ngiyabonga Jonathan ukuthi ungisizile. He cannot even go to the grave of, he buried Jonathan, but he can't go to the grave and speak to him, for Jonathan cannot speak back and say thank you. He cannot even ukuthi abulale izinkunzi noma zingaba yi1000 because Jonathan is dead. He cannot, he recognizes ukuthi I cannot do anything for the dead because the dead know nothing. Nansi indimana etholakala laphana encwadini kaMshumayeli, Ecclesiastes ngolimi lasemzini, u9 uverse number 5, no, verse number 5 no number 6 wakhona. Ithi incwadi engcwele, abafileyo abazi lutho, ukuzonda nokuthanda kwabo akusekho. Athi umbhali ophefumulelwe uma eqhubeka athi abanasabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi komthunzi welanga. Even if you go to them in the grave, they can't respond. Even when you cook food for them, you will end up eating it because they can no longer eat it. They know nothing. They don't know you because they are dead. uDavid recognizes ukuthi even though this man by the name of Jonathan helped me in order for me to sit in the seat of the kingdom of Israel, but I can't do anything for him. Uyakhala ke uDavid, ukhala in the place of God. uDavid uthi, "Is there not anyone who is left in the house of Saul that I, the king, can show him kindness for Jonathan's sake?" Yes, Saul was my enemy. Saul was my enemy. I can't do anything because he was my enemy. But for the sake of Jonathan, Jonathan in this text stands for Christ. The text is pointing us by David to God. And by Jonathan, the text is pointing us to Jesus. Why am I saying this? Muntu kaNkulunkulu, ngifuna uyibambe kahle lento iku Luke, lento uLuke chapter 18 uverse number u38. IBhayibheli lithi indoda engabone emehlweni izwa isixuku sisondela, besiyalalela, izwa ukuthi kunoJesu phakathi. Ithi iBhayibheli yaphakamisa ngephimbo layo, yakhala, yamemeza, yathi, "Son of David, Son of David, have mercy on me." Ah, muntu kaNkulunkulu, lo Davide lona othi, "Is there not still anyone who is left in the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" He is the typology of Christ. He is the figure or the shadow that is pointing to Jesus. So impilo kaDavide ikhomba uJesu ozayo. So yonke into eyenziwa uDavide does not remain in the person of David alone, but it is pointing to the future King of Kings, which is Jesus. So when you read lo mbuzo lona, lo mbuzo othi, "Is there not anyone who is left in the house of Saul that I, the King David, may show him kindness for Jonathan's sake?" In this text, you don't just see David asking this question, but you see God, the Father, the creator of the heavens and the earth, asking this question. Ewubuza kumhlaba wonke. Ewubuza athi, "I want to show kindness. I have this love in the storage of my heart." The love that is bubbling, the love that is seeking anyone on earth. The love of God is blanketing the whole earth. Ublanketha ngombuzo oblanketha abakholwayo nabangakholwa, ngombuzo wokuthi, is there not anyone kwiclan yakwaMthembu, kwiclan yakwaMadiba, kwiclan yakwaNgcobo, kwiclan kwisizwe sakwaZulu, is there not anyone who is left outside of the blood of Jesus, outside of the salvation I displayed on Calvary? Is there not anyone who is left outside of my grace that I may show him kindness? Not because I want to show it, because of Jesus who was hanged on Calvary. Ngamanye amazwi, because we were born in the sinful world and we are sinful even in our thoughts. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu through this text uthi we deserve whatever we are facing. We deserve the pandemic, we deserve to ukuthi singavakashelwa ezibhedlela, we deserve even ukuthi imizimba yethu irephe ngoplastic because sesinobulephere besikhathi. We deserve these financial woes, we deserve to have wayward children, we deserve husbands who are cheating, we deserve to have wives who are not submitting to you because you are not the child of God. We deserve ukuthi basihlukumeze emsebenzini, we deserve to be called witches, we deserve lastly to burn in hell. But for Jesus' sake we have found a way of escape. Uthi uNkulunkulu through this text, the life of David, uthi uNkulunkulu, I want to show kindness to a witch, umthakathi. I want to show kindness to umuntu oyiyengandoda ibandla selimzonda. I want to show kindness to a husband who is a cheater. I want to show kindness to a wayward child, a black sheep of the home. Ngithi umuntu kaNkulunkulu lapho ukhona, we serve this kind of a God, a God who does not condemn sinners, but a God who eats with sinners, a God ohamba ku-Point Road ehlenyuka, ohamba eHillbrow ehlenyuka efuna mayengandoda because of Jesus who was hanged at Calvary. Ngithi umuntu kaNkulunkulu, King David is looking for anyone who is left in the house of Saul that he may show kindness to that person for Jonathan's sake. David loved Jonathan. It is the love of Jonathan that is burning in the heart of David that causes David to look for somebody that he can bless with acres of land, that he can bless with ama servants. Someone who is left in the house of Saul who will eat with David, with King David in his table. Ah, muntu kaNkulunkulu, the one who is a black sheep in your home, uNkulunkulu uthi usondele kakhulu kuye ngoba ufuna ukudla naye etafuleni. Ngithi ikhona yini drunkard elalele lo myalezo? Ngithi uJehova egameni lika Jesu olenge eTabernakele Calvary uwehlele wena uzofuna wena. Ubuza nje umbuzo ukuthi engabe usele outside of salvation na? Engabe ubukeleke phansi just because ukwisimo sokudla izidakamizwa na? Is there not anyone who is left in the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? I cannot show Jonathan because Jonathan is dead. I can't give him anything. I can only give to the living. That is my God and my Father. In the book of Genesis, Genesis chapter 27, verse 1, 2, 3, 4. The Bible says the Jacob of old, the patriarch, uJakobe wasendulo, he calls uEsau, indodana yakhe endala. He says to him, "I need you to go into the field and uthathe ibow yakho nequiver yakho, uhambe uyozingela, ubese uyabuya nesilwane sasendle, ungenzele just a stew so that I may bless you before I die." Ah, umuntu kaNkulunkulu, oh mkhulu nogogo nomama lapho khona, we can only bless. Bless our children and our grandchildren whilst we are still alive. There is no blessing we receive from the dead. There is no protection we receive from the dead. There is no love we receive from the dead. There is nothing that we receive from the dead. But everything we seek from the dead is found in Jesus. Ey, angazi ngayiphinda kangakanani. Look for Jesus. If you want to spill the blood of the bulls, at least spill it ukhomba uJesu le ngentabeni yaseCalvary. If you want to give blessings and gifts, give them to Jesus, because he is the one who wakes you up in the morning ngesikhathi ulele kungathi ufile ubusuku bonke. He is the one who protects you uma udrive imoto ubheke emsebenzini. He is the one who makes sure that you come back at home alive to your kids. He is the one, once again, who will resurrect you ngaleyo langa, ngosuku olukhulu lokuvuka. Namhlanje iyabuza ingonyama kaJuda. Namhlanje uyabuza uNkulunkulu, wena ongumsebenzi wezandla zakhe, uthi, "Is there not anyone who is left from the cheating husbands?" Othi njena, Mina ngiyawubona lo musa." Othi nje, "Mina ngiyayibona le kindness." Othi, "Mina ngiyalibona leli gazi. I want to be saved from this sinful nature, from this sinful act. I want to be saved from cheating for my husband. I want to be saved ukuba a wayward child at home. I want to be saved from being a black sheep ekhaya." Uthi uJesu, "Is there not anyone who is left in the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Umbuzo omkhulu is roaming emhlabeni wonke, umhlaba wonke lo mbuzo umile: Is there not anyone who is left outside of the grace of God that they may be shown the love of God through Jesus? Not Jonathan now, but through Jesus. Ngifuna ukuya for 60 seconds kubantu abahleze ezihlalweni eziphakeme, ngabe isemsebenzini, ngabe isemphakathini, ngabe isemshadweni wakho, noma bekuthiwa uyithola ukuphi ezihlalweni eziphakeme. There is someone that God used for you to, for the, used ukuthi wena uhlale la uhlele khona. Kunabantu Jehova abasebenzisile as your step ladders. Akekho umuntu omene washutha nje from out of nothing, washutha emoyeni, wayohlala ekutheni abe yi-CEO. Kunabantu Jehova along the way, usadlula ekutheni ube yi-supervisor, usadlula ekutheni ube yi-foreman, usadlula ekutheni ube u-assistant, whatever, uNkulunkulu abasebenzisile for you to get where you are today. Remember that person that God used for you to be there. Ngoba siyakhohlwa abantu uJehova abasebenzisile as step ladders, bese sihamba nabantu esibafice la esesikhona njengamanje. uDavid is teaching us a lesson here, an earthly lesson. Go back to your past, look for people uNkulunkulu abasebenzisile and be a blessing to them. Give them acres of land, let them eat with you at your table. Give them countless gifts, because without them you wouldn't be where you are, because God used them as your step ladders. If sebengasekho lawo bantu, don't go to them in the grave. They will not hear you, they will not receive your gift, but zikhona izingane zabo ziyaphila. Bless ingane zabo, find them jobs, take them to school, because you were blessed because of their parents, because of their great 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 grandparents who worked so hard for you to get where you are. Give them acres of land, buy them cars, show them ukuthi it was not for nothing that their father, their mother, their grandparents were used as step ladders for you to get where you are. Umbuzo omkhulu umile emhlabeni wonke. Uyamemeza umbuzo omkhulu, umemeza to the Hindus out there, umemeza to the Hindus. Umbuzo omkhulu. Umbuzo omkhulu nakuma-Buddhist, uyamemeza emeza kuma-Buddhist brothers and sisters out there, uthi uNkulunkulu kunina ma-Buddhist, kunina maHindu agcwele umhlaba wonke, is there not anyone who is left outside of the grace of God, outside of the blood of Jesus that was hanged at Calvary? I present to the Buddhist and to the Hindus the blood of Jesus. I present the one who was hanged on Calvary. I present the one who did not save just the Jews, who did not save the Middle East people, but who saved the whole world, who saved humanity, because humanity came from his hand, according to John 1, to the Gospel of John, to John 1, verse number 1, 2, 3. I speak again to the Hindus out there. Ngithi noma singathi namaste, kodwa ngilikhona igazi lika Jesu. Ngithi kuma brothers ami and sisters, the second largest religion on earth, the Islamic brothers and sisters out there, I ask the same question. Kuma brothers ami nama sisters ami who are the believers of the Islamic religion, is there not anyone out there a mosque who has not yet received the grace of God through Jesus Christ, who has not yet received Jesus and honored ukuthi they were created by his hands and accepted him as their Lord and Savior? Ngikhala to the Jewish nation out there who has rejected Jesus as our Lord and Savior across the globe. Umbuzo umile, ngithi kunina amaJuda anikhona umhlaba, ngithi mazel tov, mazel tov. Kuma kwi-Islamic people ngithi insha Allah. Even though ngithi insha Allah, there is greater somebody who was hanged at Calvary namhlanje who is looking for you. Namaste kuma-Hindus, ngithi there is a greater God above all other gods, othi namhlanje he seeks just anyone who is left outside of his blood ukuthi namhlanje amukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngithi kumaJuda mazel tov, mazel tov. Kodwa ngithi ngisho njalo, is there not anyone who is left just ukuthi asindiswe ngegazi lika Jesu Kristu ukuze Nkosi yami, let me come back closer, ngize ekhaya to the Nazareth Baptist Church ebuhleni nasekuphakameni, ngithi is there not anyone who is left outside of the grace of God ekuphakameni nasebuhleni? Nansi imvana ilenge emthini, nansi imvana ifuna bayo, nansi imvana izofika ukufika kwesibili izolanda ibandla layo. Ngithi is there not anyone who is left ebuhleni nasekuphakameni othi mina ngiyamdinga lo Jesu, I need this kindness, othi mina I receive him as my savior, I receive him as my Christ? Is there not anyone who is left in the house yasebuhleni nasendlini yasekuphakameni othi namhlanje uyamfuna uJesu njengenkosi nomsindisi? Ngithi to the Seventh Day Adventist Church, hallelujah, the prophetic movement, ngithi is there not anyone, to the Sabbath keepers, the Seventh Day Adventist Church, is there not, ngoba bakhona nala who are the black sheep of the church, bakhona nala abangokulahlwa, abayinkuni zesihogo beli, abayinkuni zesihogo emabandleni bagcwele. Ngithi uNkulunkulu uzele nina namhlanje, uzele thina abantu bokulahlwa, ama outcast. Uthi uNkulunkulu, is there not anyone who is left outside of the grace of God? Is there not anyone? Is there not one who needs salvation today? I will show him kindness for Jesus' sake, who was hanged on Calvary. Oh uNkulunkulu wami othathandekayo, to the largest African gospel movement in the Southern Africa, the Zionist, ngithi nje mayibongwe, mayibongwe imvana. Ngiyabingelela ama-Zionist, ngithi mayibongwe. Kodwa umbuzo umile, ngisasho ngisathi mayibongwe, ngithi umbuzo umile, is there not anyone in the Zionist movement othi njena I am still left outside of the blood of Jesus, I am still left outside of the grace of God, I need this person, this savior, to become my personal God and my savior who was hanged on Calvary? Ngiyakhala umuntu kaNkuluNkulu, ngithi to all the languages of the earth, the tongues, the tribes, the ethnic groups, irrespective of the color of your skin, I ask the same question. Ngithi ukhona yini osele namhlanje? Ukhona yini osele othi nje mina bengisasele ngisambiza ngeJuda? Bengisasele ngisambiza ngomlungu, bengisasele mina ngisathi ufela amaJuda kuphela, kodwa njengamanje sengizwile ukuthi uJohane 1 uverse number 29, uJohane umbhabhadisi uyakhala uthi nanti iwundle elisusa izono not zamaJuda kodwa izono zehlabathi. Akazelanga uzosusa izono zabelungu ashiye ezabantu abamnyama, ngoba esakhona uNkulunkulu ozayo ozofika ezosusa ezabantu abamnyama. UJohane uthi uzosusa izono zehlabathi lonke. Namhlanje ngithi, umuntu kaNkulunkulu, the Christ who was hanged on Calvary is for you. He is the Son of Man, the Son of God. He is the Savior, the Messiah. He is a God himself. He came in the flesh for us to have this salvation egameni likaJesu. Incwadi yeSambulo 19 uverse number 15 wakhona ngimthanda kakhulu. Ithi iBhayibheli, when he comes again, he will rule all nations with the iron rod. Uzobusa zonke izizwe ngentonga yensimbi. Ake ngigcizelele, ngoba uyayithanda lento yokuthi wena cha umnyama, futhi uyayithanda lento yokuthi cha wena cha awuzubow down to the King of Kings, which is Jesus, because you have your own king. Uyayithanda lento yokuzenza into sengathi awukholwa kanti uyakholwa, ukuthi ukholwa entweni ecashile, awufuni ukubonakala. Ngifuna ukusho namhlanje ukuthi ithi incwadi engcwele, he will rule all nations with an iron rod. If you belong to a certain nation, Jesus or the word of God is speaking to you today. Uma lithi, is there not anyone who is left out of the grace of God? You, my sister, my brother, my father, my mother, oh, nezaguga zethu, if you are left out of the blood of Jesus, you are not safe. He displays his love. He covers the whole earth by his love and by his grace. His love conquers everything. His love will carry us through. His love will resurrect us. His love gives us not just life, but it gives us life eternal. Let me tell you, sengivala, umuntu kaNkulunkulu, even nalento ebizwa kuthiwa isihogo, hell, that la khona uNkulunkulu eyokwehlisa ijudgment yakhe ekugcineni kulabo ababhalwe encwadini yeSambulo uchapter 21 verse 8, uma sekwehla lo mlilo ohlangane nesibabuli, sebebhujiswa sebephela, that will be the hell of love, because God is love. He is a God who always shows kindness. Even kulabo abangamfuniyo, he shows kindness. Even nakuwena namhlanje olalela, uma ungamfuni, he will still give you life. Akafani nama ancestors ekuthiwa uma ungawahlabela into zakho ngeyihambe kahle. Cha, la ngisho ungangamkhonza uNkulunkulu all your life, usazowuthola kodwa umsebenzi akunikeze wona, usazophasa esikoleni, ngoba uJehova akahambi ngokuthi uyamthanda, uhamba ngokuthi wena uyisidalwa sakhe. When he sees you, he sees his image. So that is why he protects you even though ungamfuni. Ekubona ukhonza abanye uNkulunkulu, he will go on and love you more because he is a God. Even esihogweni, uma uNkulunkulu esebhubhisa abantu, that will be a hell of love, because sin cannot live forever, because if God allows sinful people baphile forever, kuyofika isikhathi la khona beyoyicelela bona ukuthi, "uNkulunkulu, please finish us off, end our lives and end our pain," because sin causes pain to humanity. Ungufakazi wami oqandula ikhanda, umhlaba wonke njengamanje is experiencing ama results esono abhalwe encwadini kaMathewu isahluko esika 24. Kade yabikwa lento ukuthi siyodlula kuyona. Kwathiwa kuyoba khona izifo ezingalapheki eziyogcwala umhlaba wonke, not because uNkulunkulu uthule, not because uNkulunkulu akanamandla. These are the results of sin. Imagine if uNkulunkulu will leave abantu abasinful abangafunanga ukusindiswa, athathe laba abafune igazi likaJesu, athathe laba bezwe umbuzo othi, "Is there not anyone who is left in the house of Saul that I may show him kindness?" Abathathe lo mbuzo baresponda to the grace of God. Angabathatha uNkulunkulu acreate omunye umhlaba, awushiye lo ne-corruption, awushiye lo nawe a cheater, awushiye lo nawe a wayward child, awushiye nawe lo mhlaba, awushiye nawe as a black sheep. But let me tell you, there will come a time in the future, if God were to allow that, there will come a time la khona uyoyicelela khona uthi, "uNkulunkulu, please end this earth." and my life. That is why I tell you ukuthi the hell that we read about.